Tur dia nos ta bezig, ya bo mes sa, kada bes nos kumpra un produkto, e produkto ta subi i nos tin ku subi e preis kada bes, bo komprendé? Awo nos a wak señora ta habri tin dia di mainta te atari. Dikon señora tin ku hasi esaki? Ya, pa nos akumulá sèn ku nos por kumpra nos produktonan, pasobra kos ta hopi keto tambe, situashon ta poko fasioso i nos tin ku habri pa wak pa nos buska nos benta di dia. Na ki ora señora su negoshi ya kaba ta habri pa asina sirbi pueblo di Aruba? Seis or. Ah, nos tin ku skòmbel den nos ashtray pa nos akumulá sèn pa nos kumpra nos produktonan. Kiko si. Ke por yega, esei por yega, lokual nan ke kumpra. Awor señora ta mira hopi biaha ku ta mamanan ku dos tres yu na man ta bin i e ta un lucha pa nan por logra kumpra sikiera un kipashi pan, un bleki riba rèk. Nan ta kumpra si segun nan sèn ta yega. Awor kiko señora tòg ta sinti por bin un kambio pa asina aliviá e situashon fastioso aki? Kambio? Mi no sa ki kambio por tin. Mi sa ki kambio por bini. Ya, nan tin ku ahustá e preisnan ku nos por wak i nan pone un un preis ku nos mag bende. Un kontrole. Un kontrole. Señora ta wak tòg ku si e situashon sigui asina aki, e preisnan di e produktonan den negoshi lo bai bolbe subi un bia mas? Mi ta kere ku si, segun bari di oil subi, kosnan ta sigui subi. Kiko lo ta señora su rekomendashon na komunidat di Aruba i na e basina tòg purba sobreviví kada luna mirando ku tin hende ta kobra nan salario i den ménos den dos dia nan salario bai? Mi na sa Na kiko nan ta gast'el, pero nan ya nan mester ta mas konsiente i nos a bisa hala faha mara. Awor pa loke ta señora mes, e señora mes ta kalkulá produkto, hinka tur kos nèchi den otro pa e negoshi por drai optimal tur dia? Klaro ku si. Mi tin ku zòrg p'esei pa. Wak kiko mi ta bende bon pa pone den e negoshi. Lokual mi no ta bende bon mi ta hala un banda. Si no ta hot item mi ta mi ta zorg pa mi tine.